Buenas tardes chicos, estamos en Tafam Madrid, soy Sergio Marcos y hoy vamos a hablar, el tema que tenemos hoy es sobre lesiones y recuperación funcional y más específicamente yo he elegido el esguince. Antes de meternos en materia y profundizar más, vamos a hacer una breve explicación sobre qué es el esguince del tobillo, en qué consiste. Como todos sabemos, al final el tobillo se lesiona con mucha frecuencia en actividades diarias, como en el trabajo, haciendo deporte, jugando. El tobillo al final es una articulación bisagra y recibe cargas grandes, cargas enormes, especialmente pues, en carrera, en deportes con giro sobre esa extremidad. Al final los esguinces resultan de un desplazamiento hacia afuera o hacia adentro del pie, distendiendo o rompiendo la cara interna o externa del tobillo. Como todos sabemos, el esguince de tobillo duele mucho, o sea, el dolor es intenso y con frecuencia impide que el individuo pueda trabajar o practicar en su deporte durante un tiempo variable de tiempo. Sin embargo, con un tratamiento adecuado, los esguinces de tobillo se curan rápidamente y en la mayoría de los casos no se convierte en un problema crónico. Bueno, una vez hecha esta pequeña introducción, ahora vamos a explicar los grados que puede tener un esguince de tobillo. Podemos encontrar tres tipos de grados, primero, segundo y tercero. El esguince de primer grado al final es el resultado de una distensión de los ligamentos que unen los huesos del tobillo. La hinchazón es mínima y el paciente al final puede comenzar a realizar actividad en 2 o en 3 semanas. El de segundo grado, los ligamentos se rompen parcialmente y el hinchazón, o sea, al fin sale al momento, es inmediata. Generalmente precisan un tiempo de recuperación de entre 3 a 6 semanas para volver al final a la actividad normal. Y los esguinces de tercer grado son al final los más graves y suponen la rotura completa de los ligamentos, o de uno o de más, pero es que a la vez precisan cirugía. Se precisan 8 o más semanas para que al final los ligamentos cicatricen. Bueno, una vez explicado en qué consiste brevemente la lesión y los tipos de grados que puede haber, vamos a explicar el procedimiento o las fases. El tratamiento inicial se resume en 4 palabras: reposo, hielo, compresión y elevación. El reposo es una parte esencial del proceso de recuperación. Elimina toda la carga del tobillo lesionado y si al final necesitas bastones o muletas donde a sujetarte, pregunta a la persona que te esté llevando para la forma de usarla. Al final, porque puedes necesitar un apoyo parcial dependiendo de la lesión o del nivel del dolor. El reposo no impide la realización simultánea de ejercicios como la natación o la bicicleta estática. 2. El hielo. Llenar una bolsa de plástico con hielo es uno de los pasos que tenemos que seguir y ponerlos sobre la zona inflamada. Para que la piel no se nos queme y protegerla, la bolsa de hielo hay que ponerla sobre una capa de un vendaje elástico empapado de agua fría y mantiene el hielo durante aproximadamente 30 minutos. La compresión consiste en comprimir la zona lesionada con un vendaje elástico. Este protege el ligamento lesionado y reduce la inflamación. La tensión del vendaje debe ser firme y uniforme, pero tampoco nunca debe estar demasiado o muy apretado. Y por último, la elevación. Mientras se aplica el hielo, levantamos la zona lesionada por encima del nivel del corazón
y continuamos con este procedimiento las horas siguientes, con el vendaje de compresión colocado. You wanted to stay when I saw you yesterday. I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the light mood changes. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the light mood changes. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. No one but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the light mood changes. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the light mood changes. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. You were looking at me like you wanted to stay when I saw you yesterday. I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the light mood changes. Maybe we'll stay together. Maybe
on, but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever.